anak kemenakan kami, cucu kami na laki-laki. Pari paga di dalam kampung. Pamaga koto jo nagari. Pambangki batang tarandam. Papuih malu di kaniang. Panjawe kato tengah medan. Anak-anak gadih kami remaja putri. Bungo satangkai di halaman. Pamenan ayah jo bundonyo. Ube jariah palare damam. Sidingin tanpa di kapalo. Talu ancur danau baguluang. Pasir menjadi persimbangan. Kutiko kalian kalayena. Kami mendoa kasadonyo. Doa dianta ayamato. Lalu membubuang masuk ambun. Tabang menyisi awan. Lapeh kalangi 7 tingkik. Tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putih biang latabut. Pinta boleh kandak balaku. Ananda laye ke dunia ko. Masuk ketek kami aja mandi nak. Lah gadang diaja makan. Dibalikan subang jogalang. Sarato maniak ganto balampi. Dari ketek kinilah gadang. Sampai menjadi anak gadis. Siang disuruhnya sekolah. Malam diajarnya mengaji. Anak gadis masak pangaja. Bak banih satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan. Kaganti baladang lado. Guno nak gadis mandeh gadangkan. Kapang ganti badan kok tuo. Iyo tu ibu-ibu. Acu ibu ulang balik nanambo baco tadi. Tak bisa tak? Nanti dipelajari bersama-sama. Kalau amuh baraja, ambo mengirimkan fotokopi.